Құрметті фракция мүшелері, елімізде тағы да бір үлкен саяси науқан мәресіне жетті. Сайлау бүкіл халықтың қатысуымен мемлекетіміздің демократиялық ұстанымдарына сай барлық тараптарды ескере отырып, ашық және жария түрде өтті. Осы сайлауда біздің партиямыздың жеңіске жетуімен тағы да баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Ол бәріміздің еңбегіміз, істеген жетістігіміз болып саналады. Сайлаушылардың 71%-тен жоғары сенім артып, өз дауысын берді. Бұл жеңіс тек артылған сенім ғана емес, 30 жыл ішіндегі партиямыздың атқарған жұмысыма берілген баға деп санауға болады. Алдағы 5 жылда біз көпшіліктің осы сенімін абыроймен ақтауымыз қажет. Бұл өте маңызды міндет әрі үлкен жауапкершілік. Сондықтан мәжіліс, соның ішінде Нұр Отан фракциясының мүшелері бар білімін, жігерін салуы қажет. Біздің алға қойған міндетіміз партиямыздың сайлау алды бағдарламасында нақты көрсетілген. Ол азаматтардың тұрмыс тіршілігін жақсартып, еліміздің өркендеуіне зор үлес қосу. Биыл біз үшін ерекше жыл. Ел тәуелсіздігіне 30 жыл толайын деп отыр. Бұл жұртымыз үшін мерейлі белес, биік меже. Осы жылдардың ішінде бәріміз бірге талай сыдақты артқа тастап, экономикасы қуатты елге айналдық. Енді осы 30 жылда істелген жұмыстың нәтижесін көрсетіп, ел игілігі жолында табыстарымызды еселе түсуіміз керек. Бұдан да биік белестерді бағындыруға тиіспіз. Оның барлығы біздің қолымыздан келеді. Халқымыз пандемияға байланысты біраз қиындықты бастан кешірді. Жауапты сәтте ауыз бірлігімізді сақтап, еліміздің жарқын болашағы үшін қолдан келгеннің бәрін жасап жатырмыз. Мемлекет пандемияны экономикалық дағдарыстан еңсеруге 5,9 триллион теңге қаражат бөлді. Бұл ұлттық қор менен алтын валюта қорының арқасында мүмкін болды. Партияның жетекшілігімен біргеміз қоры арқылы 2,5 миллион халыққа көмек көрсетілді. Еш нәрсеге қарамастан ел болып жұмылып, бұл сынақтан да сүрінбей өтеміз деп сенемін. Дамыған 30 елдің қатарына қосыламыз деген мен мақсат қойдым елдің алдында. Нақты жоспарымыз бар, ресурсымыз бар, оны орындайтын. Осы жолда Нұр Отан парламенттегі ең үлкен фракция ретінде басты жауапкершілік біздерге жүктелетін болады. Сол үшін әрқайсымыз аянбай еңбек етуіміз керек. Ел алдындағы міндетті абыроймен атқарасыздар деп сенемін. Уважаемые однопартийцы, решением Бюро Политсовета партии Нур Отан были утверждены кандидатуры людей, которые будут представлять нашу партию в Маджлисе 7-го созыва. Символично свою работу мы начинаем в год 30-летия независимости Казахстана. Поздравляю вас всех с победой на выборах. Партия оказала вам высокое доверие. На высшем представительном органе власти вы будете представлять не только Нур Отан, но как ведущая партия весь Казахстан. Казахстанцы на прошлых выборах оказали огромную поддержку нашей партии. Это отметили все. Выборы прошли открыто, демократично. Теперь нам важно оправдать доверие граждан. Сегодня важнейшей задачей является эффективная реализация предвыборной программы партии. На каждого партийца возлагается особая ответственность за достижение поставленных целей. Убежден, что, как всегда, вы можете подтвердить, что мы партия конкретных дел. Предыдущий созыв Маджлиса отработал результативно свой срок. За 5 лет было одобрено и направлено в Сенат 432 законопроекта. Депутаты тесно слаженно работали с правительством, что позволило значительно повысить качество принимаемых законов. Уверен, что вы продолжите эту практику и преемственность будет сохранена. Для обеспечения эффективной работы фракции необходимо решить нам несколько задач. Во-первых, депутатам совместно с правительством следует обеспечить эффективную реализацию предвыборной программы партии, которую поддержали казахстанцы. Совместно с правительством, центральным аппаратом партии в течение месяца необходимо разработать и публично рассмотреть дорожную карту по исполнению предвыборной программы партии до 2025 года. Фракции необходимо обеспечить системный, прозрачный контроль исполнения предвыборных обязательств. Во-вторых,
Необходимо депутатам усилить контроль за эффективностью расходования бюджетных средств. Нужно закрепить каждого депутата за конкретным регионом. Они будут системно заниматься решением проблем отдельно взятого региона, глубоко погружаясь, контролируя поднимаемые ранее вопросы. Наши депутаты должны держать руку на пульсе, первыми реагировать на резонансные вопросы, разъяснять и предлагать решения. Также полагаю важным вопросы рационального использования средств Национального фонда. Следует продолжить накапливать финансы для будущих поколений, как это мы всегда делали. В-третьих, должна укрепляться обратная связь со всеми социальными группами. Депутаты должны регулярно встречаться с населением, вести прием граждан в общественных приемных. Пандемия внесла определенные ограничения в этот процесс, но есть же различные форматы, которые мы сейчас осваиваем. Обратную связь с населением нужно поддерживать и сохранять. Депутаты должны выражать интересы граждан, не оставлять без внимания ни одного человека. Теперь давайте перейдем к ряду организационных вопросов. Завтра состоится первое пленарное заседание Маджлиса. На нем должны быть избраны председатель Маджлиса, 2 его заместителя и председатели комитетов. Предлагаю сейчас нам обсудить и прийти к одному мнению по кандидатурам руководства Маджлиса, комитетов, чтобы завтра озвучить единое мнение нашей фракции. Первый вопрос о руководителе фракции. До этого это положение занимал Нурлан Зайруллаевич. Считаю, что он справлялся с этой задачей. Вы его хорошо знаете. Он неплохо себе зарекомендовал. Проверенный, опытный, надежный партиец. Если вы не возражаете, давайте мы его оставим в позиции руководителя фракции. Нет возражений? Спасибо. Также предлагаю выдвинуть Нурлана Зайруллаевича и на должность председателя Маджлиса. Сейчас сложное время, нам нужна преемственность всей нашей работы и политики. Пусть он продолжит работу, как работал до этого. Нет возражений? Давайте проголосуем. Кто против? Воздержался? Нет. Спасибо. Будем предлагать на парламенте. Глубоко уважаемый Нурсултан Ильич, прежде всего разрешите мне выразить вам слова искренней благодарности за выдвижение моей кандидатуры и спикером Маджлиса, и руководителем нашей фракции. Для меня это прежде всего ответственность перед вами, перед однопартийцами, перед депутатами фракции. И я приложу все свои силы и опыт для реализации всех задач, которые вы поставили. Спасибо. Будем надеяться, что в трудных условиях парламент будет выполнять свои задачи. Заместителем председателя предлагаю вам для обсуждения кандидатуру Казанцева Павла Олеговича. Он имеет большой опыт в административной партийной работе, сейчас возглавляет комитет партийного контроля Нур-Отане. Вторым заместителем председателя предлагаю Кисебаеву Балаим Тугамбаевну, юрист, грамотный, долгие годы работала в Министерстве юстиции. Надеемся, что ее опыт, знания помогут нам правильно решать поставленные задачи. Таким образом, по руководству палаты мы определились. Теперь по председателям комитетов. Комитет по социально-культурному развитию предлагается Нурмагомедова Жамиля Насубжановна. Она уже работала в Маджлисе, набралась опыта, знает работу комитета изнутри. Комитет по законодательству и судебно-правовой реформе предлагает составить председателя Мусина Ханата Сергеевича. Опытный юрист, прошел хорошую школу и в аппарате президента, работал в органах прокуратуры и юстиции. Комитет по финансам и бюджету предлагается Кусаинов Марат Абсеметович. Это ключевой комитет. Важно не только распределять бюджет, но и контролировать его исполнение. Человек нам нужен опытный, работал в правительстве, хорошо знаком бюджетным процессам. Комитет международным делам обороны и безопасности предлагается кандидатура Успана Айгуль Сайфулаевны.
в сфере Министерства иностранных дел давно работает, прошла все ступени. Я несколько лет назад назначил послом Бельгию. И с этой позиции мы сейчас избрали депутатом. В комитет по экономическим реформам предлагается кандидатура Рава Альберта Павловича, прошедший все ступени, начиная с города, области, в правительстве работал, практически все уровни управления. Это очень важный участок сейчас. Позиции председателя комитета по вопросам экологии и природопользования и комитет по аграрным вопросам предлагается передать другим партиям, которые прошли в парламент. Это сделано будет в соответствии с новым законом о парламентской оппозиции. Дорогие друзья, завтра состоится первое заседание Маджлиса. В связи с этим поручаю фракции солидарным голосованием провести кандидатуры, которые мы с вами сегодня выбрали. Завтра наш президент внесет на рассмотрение Маджлиса кандидатуру премьер-министра. Мое мнение – сохранить преемственность. Несмотря на все трудности, это правительство провело неплохую работу. Если он предложит Мамина Аскара Узакбаевича, то прошу нашу фракцию предложение главы государства поддержать. Новому правительству необходимо будет продолжить заданный курс и вырабатывать новые программы, новые шаги движения страны вперед. Кадрле Елбасы, глубоко уважаемый Нурсултан Абишевич, на первый день хотел бы вас от всех нас поздравить с победой на очередных выборах. Конечно, за годы нашей независимости побед было много. Был очень непростой год, но почему-то вспоминается 99-й. Вот тогда было сложно. Да, после кризиса азиатского нечем было зарплату платить, пенсии, то победили. Победили, и тогда родилась наша партия, как вы сегодня сказали, партия конкретных дел. И сегодня, конечно, легче было идти на выборы. Мы шли на выборы, потому что смотрели людям в глаза с чувством выполненного все, что обещали 5 лет назад. И важно было людям просто это донести, что это не само все взялось. Мы видим еще задачу партии в том, чтобы действительно выстраивать этот экономический курс, как вы сейчас сказали, чтобы реформы не останавливать, бизнес чтобы развивался. И с этим мы сегодня, с вашим наставлением, мы приступаем к работе. Сайлау кезінде халықтың бел ортасында жүріп сайлау алды бағдарламаны насихаттаған кезде біз еліміздің, халқымыздың сізге деген зор сенімін сезіндік. Бұл тәуелсіздік жылдары жалпы Қазақстан мемлекеттілігінің негізін қалап, қалыптастырып, дамытуға жасаған сіздің орасан зор еңбегіңіздің жемісі мен жеңісі деп білемін. Жеңіс құтты болсын. Бүгін үлкен жауапкершілікті сезініп тұрмыз. Сіздің зор сеніміңізді ақтауда, жалпы халқымыздың сенімін ақтауда, сонымен қатар мына еліміздің одан әрі даму жолында бар еңбек жігерімді, бар үлесімді қосатындығымды және аянбай еңбек ететіндігімді атап өткім келеді. Нұр Отан партиясының 5 жылдық сайлау алды бағдарламасы алдағы биік белестерге бастайтын нақты сарабдал саты баспалдақ саналады. Біз Нұр Отандық депутаттар партиямыздың 2025 жылға сайлау алды бағдарламасының лайықты жүзеге асыруын бақылауда ұстаймыз. Елбасы мен сайлаушылар айтқан биік сенімді ақтауға бар күшімізді салатын боламыз.